Nyob zoo cov phooj ywg txhua tus na. Tsis ntev ob hnub no kuv hais tias kuv yuav coj nej mus saib cov me nyuam qe pob zeb zoo zoo nkauj na yom. Ces kuv twb mus txog lawm, kuv mus muab rau nej saib na. Ces nws muaj me me quav thiab xwb yom, twb tsis loj thiab yom. Ces yog cov no na cov phooj ywg na, cov no zoo nkauj na, sis kuv lub maiv os nws pom tsis tshua zoo ces ntshe nej yuav tsis tshua pom zoo na. Yog lub no na, zoo nkauj tiag tiag li na. Kuv mus pom kiag li ntawd na, zoo nkauj tshaj plaws li. Thiab ib qho yog lub no na, lub no thiab zoo nkauj tshaj li os cov phooj ywg na. Thiab muaj lub me me no thiab na, cov me me no kuj zoo nkauj kawg ci, zoo nkauj tshaj plaws li na. Thiab ib lub no na cov phooj ywg na, tag nrho yog muaj plaub lub na, zoo nkauj tiag tiag li na. Na, zoo nkauj heev na. Yog leej twg nyiam no ces kuj sau ntawv rau kuv es kuv mam qhia yom. Ces kuv kuj tsis yog kuv li thiab yom, kuj yog tej phooj ywg li thiab xwb ces yog leej twg nyiam no ces mam sau ntawv tuaj na. Yog hais tias leej twg pom kuv qhov video no yog zoo no thov pab đăng ký, bấm chuông rau kuv na yom. Ces kuv muaj lus nej sawv daws tsaug na, ces kuv los nrog nej tham li no xwb na, nyob zoo na.